Tuni thugen ding pen bang hiam cih leh, tu laitak i vaite uh siau i zahsa mah bang hin lungkiatna di hi sia i aw, lungkiatna di pem khat zong om lo. Lungkiatna di khat zong om lo. Lungkiatna di mahmah hi sawt lo. Bang hiam cih leh a met kinga nuam ci vai ei aw. A met i lah nuam zi uh hi. A met kilah nuam zi phot hin tu laitak pen amah pen autau kei na van i aw. Amah vante kikholsak sua ven i aw. Falam ah zong silenet i aw, silenet kikhol phot. Falam ah zong galvan kikhol. Falam ah i aw, Falam ah zong galvan kikhol hin. Falam ah zong galvan kikhol phot. Tun Tonzang galvan khol ga, i vanzah dite khol phot kia ding. Tonzang i vanzah dite kikhol kia ding i aw. I vanzah dite kikhol kia ding hin. Tua pen Zosuan a koima pawh i thei ding uh ah. Zosuan a koima pawh i tel mahmah ding uh ah i aw. Tua kong gen nop thupi pen a bang hiam cih leh, tua laitak Tonzang ah ZRA le ten van ei kholpih ding i aw. ZRA le ten van ei kholpih ding. Tua le amah haw a lawp laitak uh va khat kilawpsak phot ding ci vai ei aw. Bang ding hiam cih leh, na khat bobo pen Zota Zosuan i ci nungsang ah pen koima zaw thei dite hi lo. Koima i zaw ding hi lo. Zaw a kilungkia nam zong hi lo. I Zo lungtang pen i aw. Zaw a kilung na ngen ngut zong hi lo. Ci dan hi lo. Bang hiam cih leh tua Pasian ei pia i zia no khat pen a hoihna bang hiam cih leh, Pasian ei pia i hoihna, Pasian ei pia i zia no khat uh pen amah Pasian i ei it ei ngai deuhdeuh na pen bang hiam cih leh, Zosuan Zota kici taktak eimate hi ciang uh a. Bang hiam cih leh zong kilawp tawp nia nua lo i aw. Amah pen Zomi, Zomi, Zomi ci ngen ngut un. Nuam ngen ngut uh i aw. Zomi, Zomi ci ngen ngut, nuam ngen ngut uh. Zum hoih dan. Tua pen Zomi crazy kici i aw, Zomi crazy kici hi lel tan. Bang hiam cih leh tun Tonzang ah bang hiam cih leh amah Falam ah van khat vei kikhol zo. Falam pen amah van khol dipdep phot dingin galvan hoih nono ang koi ding uh. Galvan hoih nono ang koi ding un tua galvan hoih tata ang koi siang zaw ciang uh a. Tun Tonzang kikoisak kia uh. Inin bangmah a lamdang a san ding hi lo i aw. Lungsim helna ding zong hi lo. Tua ciang Tonzang a galtai pawlkhat ten zong nuamta na pei lo. Eima khua, eima i gam, eima i khua bo a i aw. Inin nuamta na pei. Bangmah lungtheh neina, lunghel, lungtheh neina ding om lo. Tua na maw va khan pei van. Va khan ngom va un i aw. Tua na van hon pei khat ang koi ding uh. Vante galvan hoih nono ang koi, ang koi, ang koi ding un hunte ci ciang a. Hoih ta via ci ciang a billion a, billion a sen za van haw ang koi ciang uh a. Ei a dia van ei koi piu hi lel. Amah in Zosuan a ci un. Amah pen bang dia i ci le Zosuan a ci hang bang uh a. A Zosuan a min man na ahi zong a lampi uh man lo. A lampi uh man limlim lo. Bang hang i ci Satan. Amah i Zosuan a ci un, i Zo sa ne a sungkhua i aw. Zo tate ci un, Zosuan ci un, Zo sa ne, Zo sa ne uh i aw. Misa ne, misa ne nam Satan ha le suan. Satan bang amah hoih bawl thei lo. Ta Satan bang amah hoih bawl thei lo. Inin ta ZRA le Ngin Ngung pen Tonzang a 88 zi khen man zaw Tonzang a kiphut khia i aw. Tonzang kiphut khia ZRA le hi lel ta in tua bel thupi, thupi na om lo. ZRA le pen Tonzang a bang ci dia Tonzang sang, Tonzang a tungai ten thei van Tonzang sang in kum suk na gei a kiphut 88, 1988 i aw, 1988 a kibawl. I Zote phuh U Kam Khen Mang te inn sungah kiphuh ang yang khu. ZRA le ci lel ta. Tua pen Thang Lian Pau un ama bang ci dia hom lai NUP, NUP zong om i aw, NUP, NUP zong om in tua sungah mekuang kitelna kibawl kawikawi in. Tua mi sungah bang ci dia Thang Lian Pau in tua na pei in na zang lama, na zang a Thang Lian Pau ni nih ni thum tang ta. Na yang lang pana pei to kian a ban ban a gun gal lam te a tot to tot to in hal khat a thi ni dan om pia ci cia a peipi in India lama Thang Lian Pau in 1988 a peipi pen tua mi ZRA. I Zote phuh, Zo phuh, ZRA le pen a phuh ei ma Zo, a kep teng nangawn Zo Kam Lian Khup. A Atlanta Georgia 2015 ei nua sia i aw, keima tawh kiho ngiat. Bang hang hiam cih leh ken ka khankhiat a kipan a i mi sungah mi citah le mi thupi le nam a khual tahtah koi om hiam cih science ka dap tel la. Min zong ten na ven, mipil hi sih vang a, misiam hi sih vang, amah i mi sungah koi pen in na sem le ong mian ning ci ken ka thei koi aw. Ka cinopna, nate kinen kinen kikal suansuan hi nin, tu ciang dongah i et et ciang a bang dia i cih leh ZRA le Nging Ngung pen Joshua ning a ci hang bang man na pia zah a gamtat uh khel ahi ciang a, tua bang dia i cih leh vanteng khol ding a, vanteng kem ding a, a kipawh nading uh a kikoih Min Aung Hlaing khutza om uh. A hun hong tun ciang a tua mi sungah lei khat a kibawl ciang mi a kitha bang a, tua mi leitang a cing a kem a hate uh dawite hong lut thei nawn lo dia, tua mi leitang sungah ningkum zaval bangin Tonzang leitang a ngaisa hi in tun tua na amah haw om phot va un. A hate uh mang lo ding tua na a gal le sa, Satan te ang pei ciang a, Satan maw, Satan sual le ha suat a uh hi ciang a, Satan a dawi le kau ta ang pei ciang a do ding a tun tana Tonzang va khat kiomsa ding hi. ZRA le te va khat Tonzang opkhuan kipia i aw. ZRA le te Tonzang a va khat opkhuan i pia uh. Inin tua galvai a taite zong bangmah kisuan na di om lo ta, ZRA le te Nging Ngung zong amah haw gam zong hi behsih, van uh khat sung di, van uh khat sung ding. Bangmah kisuang lo, lunghelna zong nei lo, galtai zosia na vehpi un, na vehpi un, galtai zosia nuamtah in i le law na pei kia. Zau na di om malmal lo. Tun vanteng koi ding, vanteng koi tua dana vanteng bawl zawh ciang bua a sawt lo a, amah haw tua mi a hate uh leitang ngah a kibawl ding lo ka man ci aw. Tua pen ka man gen hi aw, a sawt lo ang kila kia di hi. A sawt lo ang kila kia ding. ZRA le te na kithei voi aw. Na ha uh nua ang kibawl masa un zaval in cian. Tua na Tonzang ah a ha nangawn uh a pei na di thei lo a, suhtai totai mi om na di teng thei lo a, mi kimu thei lo a, a koi uh ZRA le te a ha teng suhtai totai. Tua mi na thei zo uh hi ciang a, tua mun ang kipia pen na kipah lo si un ci nuam hi ngei. Tua ciang i Zo suan sungah lut kia vai leh. Short to the point i aw. Bang hang hiam cih leh Zo tate, Zo suan hing na ci leh, a hiai ma, Zo hing na ci leh, Zomi sit, Zomi sit, sit hing na ci leh, a dik ah UZO makai teng i aw. UZO makai teng i aw. Na kitelsiam mahmah ding uh. Mite in pawlpi biapia nangawn, biapia nangawn a kipia hui aw, Tulsa. I gual in a pawlpi nangawn cia sum kipia, Tonzang kap nading. Hi ta. Tun, ei a, UZO makaite number one i aw, number one. Minam a pang suan ci UZO makaite get out, get out, please get out, okay? Get out, get away. UZO makaite na thei voi ma. Tami UZO, Zo hing ci napi in UZO panin i nam, i gam, i lei kem bang, huai bang na ci sel pei khia. UZO makai a om lo. Tai mengmeng. UZO makai hi ding gam le nam en bang kem bang huai bang na ci sel. Get out, get out, go away. Pei khia mengmeng un, UZO makai a pang nuam lote. Tun India, Kawlgam, hamsatna kha ding om dingin, buaina kha ding om in hi leh, UZO makai teng, UZO makai teng vaihawm dingin India gama, Kawlgama i Zo suan tate teng lu en a, len en a, nguai en a, i bawl dingin tua teng tua i kep huai ding bo a. Tun tana UZO makai tengin pawh lo ding teng bawl a kisai lo. Min deina bek tawh na sem nuam. Tuni UZO makai teng kithei deuh hi. Tuni UZO makai teng manlangtan nama zau vang, mi nama pang ngam sin a ci leh thut pai. UZO pai tun tuni a malam a na lai na van tong a, a tha kitel kia ding. A tha kitel ding, Zo bangbang le phu ding pang ding. A ci sinsen teng. Indiana Fort Worth UZO pai ciang la kitel ding. Hei ma. Kitel ding. Hun ta la, hun ta la. Minam a dingin pang ngam sing na ci leh pei khia. Tun India lama gal ngom ding, Kawlgam a gal khang ding, India a te zong i et lo a phamawh, Kawlgam a gen sin. India i Zo suante UZO kipuah zia tawh UZO makaite i sep dih bawl i puah dih la. An le tui kisap lo i va ding. Galthu sathuap lei pan ding tami a pang lo tana UZO makai teng bang dila. Mipi na ngaihsut huai mahmah ta la. Malaysia pana ke khankhia ki-en la. Na ciang minam sungah lut lei zuau kidei lo. Minam kilungneu la na lua hi cia. Thuman gen lei da cia i kimu thara dih hi cianga. Tuate cia i hamna pen ki-en la. Tua UZO makaite Mangkam ham thei ca cianga kita ham thei lel vaw. Tawmna. Mangkam leltak kisap lei ong thakhana kihan thei hi. UZO makai hi dingin minam vei lopi a, minam khual lopi a, minam el lopi a makai sem dingte tunia pan khawl deh hoi va, mipite na hoi tapatan na ngaihsut mahmah tau. Hi thei nawn lo la, hi thei nawn lo. Minam makai hi dingin gam le nam el lo ding le i gam i lei el lo ding ci bang ding bang man dila. Hi na sau le koikoi. A mun mun a khutum na zial ciat un. Tukum fall wea kitel tha bawl wai na ngap le. Minam a dia a pang thei tana fall wea usuanpi. Usuanpi ong golpa fall wea usuanpi to. A na muan huai mama minam a dia a pang ngam. Tuana Haulian, Indianapolis a Haulian. Indianapolis Haulian. Tun tara ta i tang i CDF i Tonzang supporter cia. I Zoku sa pio a. UZO te bangmah a ham ngam lo a. Meng ma sia dan a om zia. Tang kitang ko ta lianpi to ho ho. UZO makai a lut sap ai di la. John Boy Mung to ho. Koi a nga op le. Te yau badi to. John Boy Mung to ho. I koi ding. Minam makai ci cianga te yau badi to i gam. Mi ne a neu khat a gol kha a kisimmawh leh ei kibawl sia leh i UZO makai ten i del ngam ding. Tua i del ngam si leh minam a lut lo ding. Tara John Boy Mung ka phatna lo. Minam ei kibawl sia ding leh golpa pang ngam sinsen la. Zaw pilna zaw pia la. Tahaw ding man na ang sep ding la. Tua mi hi si leh mi nei a. En ei sung pha kiphasa ding ci. Lai zong, lai tel lei buaina om let hi. Tami UZO makai teng gitna lo mahmah zia a. Ta ciang kitung lel la. UZO makai gitna le ta ciang a tunna ding a thuam lo. Leitung international level a kitai ding. I mit in musa la. Tana teng gitna lo ngen ngut zia ta ciang kitung tu lai ta zum hoi thang hoi dawh la. Gual lel nai lo tu lai ta pen. Ei a sitsong hi zenzen lo. Sitsong hi lo. Gal kilen hi lo tua pen. I ca tom a tom kima ka cisa. Tua zera le te Tonzang lut koi zenzen pen. Gal kilel zenzen lo. Tami Tonzang ten kia na di lel ta pen. A hamsa hi lo. Zan khat a kiteng kia ding. Tua zia inn lama galtaite na lungtheh nei si un. Na lunghiang nei si un. Na lungzau si un. Nuamta inn lum lo lum na zuan kia vun i ci ngamna tua hi. Tami Tonzang teng kia lel ta di pen zan khat thu a kiteng dingin tua na teng si dingin amahaw a ci la banga Satan ang pei le a do dinga a hate uh lei khat a kibawl le mi kithat a lei ngai di kikoi banga Tonzang ngai ding a ha uh zaval om zo. Zani nai om zo tun tara Tonzang a tung teng dong zan khat thu a si siang di lel. Tua pen i get cianga tua pen gal lel hi si ci nuam hi ngei aw, tua gal lel hi nai lo. Gal a kilel hi zenzen lo. Tutung pen i aw gal lel lo. Amahaw bangci dia tua ang ci pei pain a leitanga a va kha luo ding beh uh. Tami zet a le i lau lei beh si de na thei ma. Ba khat beh leitang ngau bo. I thu a lut kia lei. Tun Zo kipawlna i ci pen, UZO i ci pen. UZO i ci pen bang hei ci leh India zong UZO om. Kawlgam ah zong UZO om. New Zealand ah bangci dia mi zosia, i Zo mi zosia UZO kipawlna hi. A gol pen a i kimu in America hin. America pana, America pa thu zosia i vaihawm ding uh. America pana thu le la zosia India a i Zoten gal a nei le zong a do hu ding. Ei mama USA pana kipan ding. Kawlgam a ten gal ang nei le zong ei mama kipan ding. Ahi cianga India le Kawlgam gam nih nei uh. Tua lo gentehna Malaysia hi ven, New Zealand hi ven, mundanga thu le la buaina ang op le zong UZO fund sumte tawh i hi theihna ya pang dinga na i sep ding uh, i bawl ding uh. Ok, UZO makaite a thei lo thu tom khat ka genna hi. Inin tua Judah do makai teng in minam makai sem in i aw. Minam makai sem in gam le nam el lo ding cia. Gam le nam el lo ding cia. Ahi mah a khiatna na ngai vo. A khiatna na ngai mahmah vo. Tua Judah do makai sem teng in gam le nam el lo ding cia lungtang a nei uh pen mipite in i na ngaihsut mahmah dih uh la. Bang dia ci ka hi cih leh tun mite tana America i gual pawlpi nangawn in Tonzang kamna tengteng a kipia la. Na thei uh ei ma. Thu na kal lopi uh na hon. Zoland in zo a hu bo zo a. Thei uh ei ma. Tua pen tomkim. I aw. Tua i sep dih bawl dih uh bang. Tun tabang ciang tung zo. Judah do makai sem in minam hu siang, minam panpi siang, India ah, Kawlgam ah, gal le sang ngop a i minamte hu siang panpi siang a ci Judah do makai teng mawngmawng a manlang ah ang khawl ding uh. Tua pen mipi in hoih taphata i gel ding uh. Tua tabang ciang tun i tunna uh pen bang hang? Judah do makaite gitna lo ci hi lel la. Bang hun bang hun a phamawh lo, nidang a i et lel uh piahtana lo. Min a dei ngen ngut vu. Min a dei ngen ngut vu. Bang a za diu di ei. Tun Zogalkap minam khat hina, Zogalkap i nei, Zogalkap i nei zaw a kipanin tua leh hoih taphata siyung zong bawl lo. A Judah do min tawh i lukute tawh tua bang na kisem thei si cia bangmah a kikol lo lo ziu a ci lama. Tua na U Ma le Haute pawl, tua na U Suanpite pawl in zong a nidang a kivei a na bawl un, a hina dan na bawl un. Tua na fawh a U Suanpi mahmah a lamna hanciam a sepna bawlna ta kician mahmah. Inin tua bang hita hi cianga, tua teng ang lem lo cianga ei a dinga bang a hei cileh CDF hi Tonzang supporter camin kivawh, singop lohna gua kizang i ci. Singop lohna gua kizang i cite kizang pah hin. A Judah do in tua na Mang Khan Cin un Judah do le inn lama galte le inn lam vai kisai lo ci. Tua mi pen a Judah do kipawlpi, a Judah do kipawlpi teng giatsa hi lel la. Judah do makai sem ci cianga tanam US gua hi lo. New Zealand, Canada i ven, Malaysia i ven, Kawlgam, India donga a huam, India donga a huam, India donga a huam ahi cianga tua a huampi zosia buaina ngom le tana Judah do ten a sunga phiat i bawlpi ding. Thu le la bawl ding, a sum le pai thang kisap le Judah do fan sum te i zah ding. Judah do fan sum tawh na i sep dingin i bawl a kul, bang hang hei ci le. Tua i cianga bang dia i ci tami Judah do makai ten India a zong kisai, tana America hong kisai, Kawlgam a zong kisai hi. Tua i cian kisai si na ci uh hi ciang Judah do makaite khawl un. A luku zang ngam lo, a Judah do fai wan si zang ngam lo, zeh ngam lo, hong ngam lo na hi uh le a hong ngam ding mi om hi. Gam le nam a dingin a hangsan ta thugen ngam om hi. Gam le nam a ding a pang ngam om hi. Tua tawlan i kala ang man zaw ciang le, tawlan i kala a man zaw ciang le bangbang hi le no ma hon kitan kia ta un. A min na punom teng la un, tu lai ta khawl ta un, tu lai ta khawl mai meng un, tu lai makai ta malang ta khawl. Na khisa thei dom ngiang lo. Mang Khan Cin a Zokham ciang a ham. Mang Son mi hat pa hing ci lo lo phuat in. Nang hat khu thei sing khat vei na op pheng tum leng na kam a si leng ve ni a. Thei ma. Zero Vice President seven fourth way teng seng khawi a Mang Khan Cin. Ka ci nopna, tabang mi mawhaw i nei zia, tabang mi mawte makai sung haw i koih cianga i vai lem ta lo. Tua ta i vai lem lo na bang hang hei ci leh. Sum don sum, sum ze cite, CDF supporter tan nai songa lianpi ang tang koko ngengun, Israel lianpi ang tang koko min tua tawh a i thei zaza kipiat. Judah do in a vaihawm ding, tami Judah do in kam khat ni lan tampi tawh a sep thei lo vawtna hi le Judah do makai ta khawl ta he ci ka ta. Judah do makai, Judah do le Kawlgam kisai lo, India kisai lo ci uh hi cianga tua Judah do makai bang ci dia President Pavel hoihna tua dang teng khawl he. Hoih ta phata mipi a ding le gam le nam a ding a ze thei a pang thei America sunga pan pan mun la thei ding mi tampi tak ki om hi. Tu laitak khangno khat ei kithapi a hei ma ei kitha luppi fawvoi ah humin 2021 ma in pasal khat inn sungah i kithapi. Judah do min tawh sepna bawlna om lo, bang kipawlna la tam hi. UZO i kipawlnate America in hoih ta phata i sep thei, i bawl thei, a muhte deba i laih theihna license ei kipia la. Biaknate ahi leng biakna min tawh na zosia ama biakna min tawh a sep thei bawl thei banga UZO luku i neih 501c te neih tua mi license i ngahna thu pen i mi khat i sa khat ei kibawlsiatpi leh tua mi tawh kizang thei, kilosia thei, thu kikan thei, thu kibawl thei. Eima UZO sung mah sini kinei thei na tampi tawh om la. Tua i cianga mi ni ei kitha, Fahuai sunga mi ni ei kithapi zo. UZO aw kiza lo. ZYO ci aw kiza lo. Io. Tua i a tami kipawlnate a hoih lo teng phiat ding. Bang dia cih leh Vice President pa in UZO America le Kawlgam kisai lo ci, Zo galkapte kisai lo ci i cia a manla na khawl pai leh io Vice President pa io. Tua ciang Fahuai a teng 3 by 1 ciang mi seng khawl lai. Mangsun mi hat pa in ci lawh lawh phual lai. Bang ci UZO Vice President la tua pa io. Ama kiat sa khu thei sing io. Ta ciang a ngap ta ta leh UZO state tungah keiman kimawlpi bang. Mada Vice President se mi seng khaw he, he ma. Tua banga thu i gen cia. I kumte hong tam zo, i kumte hong tam zo. Tua banga ham ding hong kilawm nawn lo mi la. Ahi zonga. Tua banga ham si lei. Koi koi. Bang ci dia tua banga ham si lei koi koi. Kidai ciat maw la. Mi ni ei kithapi zo. Fahuai sungah zong ken ka kan la, ken ka kan, a kitha dan koima i sawl loh ahi ei ma, ken ka kan a khui aw. Ei kithapi te tata UZO kan dih la. UZO kan dingin bang dinga ka mi nei ci thapi aw hei cia UZO makaite i get dih la. I minam khai kina ba ei kibawl sile na ka sa mahmah i aw. I minam makaite ang hoih cia thu ngetpi ngen ngut. Na ka sadap. Bang dia cileh i peipei na i et cianga koima bang ci dia minam a dinga citah koima om lo. Minam a kai usia lengkhe lengkhe den ta mil mola Malaysia le ta sung hi le enen le. Ei pei a thu gen di a thu hil di lei zo a kimang di zong hi lo ci ca i lungsim na ngen ngul la. Minam veinate Pasian zong i lungsim ei thei la. Hoihta a panmun la ding la. Tua bang i ci ham cianga thei pen ing pil pen ing siam pen cina zong hi lo. Na i sa ngen ngut i aw, na i sa ngen ngut thu kigen khui aw. Bang dia i ci leh UZO makai khat in mipite omdan zong a kan kul. Tun Fahuai sunga ei kithapi mihing nite zong UZO in a mu a laih ding la. A hun laitah ci hing i a hun laitah. Mi ni ei kithapi zo khat in suai kikap liapi i a khangno kha ei kithapi zo. Tamte UZO in tam mi hawte i kanna i bawl si le UZO in tua i sazu kipuah man teng i sazu kikep tua mi teng a mawhna la. Sazu kipuah nuamte tu laitah khawl phot. Naupangte tu laitah khangto nuam tampi ta om. Puahtat ding sport tawh kisai hi ven. Bang ci i zuzate hi ven i haw i zuza dale thongsan ci ta tua zosia i bawl phat ding i ngaina zosia i puah phat ding teng puahna bawlna etna om lo. Member sungah bang piahtana om ci la en lo. I minam sungah koi hoih pen koi lasat lamah koi hoih. Leitung bang ci ci etcianna zong bang khat beh nei lo pio bang man ngiang dih la tua i UZO makaite. Tua i president pa hoihna, president pa hoih hoih si ci sing president pa hoihna. Bang nei tua tu dong ciang en lei tua i president pa ve ni dang a pa Fahuai a na panmun na la la hin a hoih. Inin bang nei ci leh tua ta bang ciang thu ang tun cianga UZO makai pum sepsep ngiang ding tua dan tawh tawntawn ngiang lelta dingin mi si khat 10000 le 5000 tawh kigalna lelta tawh bang man ngiang dih la makai. I mi khat i sa khat i kibawl siat leh i mi khat i sa khat bangci bangci om leh ei tua na tua na tua na ci pilpel ding tua na en vo tua na dam lo khat om ei bang bang na del na en vo a man pen na ca et ding huai ding la. Tua banga sazu kipuah ding meeting cianga kiho ngiang dingin tua ding dingin ne tai khat aw kio ko le tua bang man lelta dih la. Nidang tun cila Mangkam thei lo zia tua Mangkam ham na kisap zia tun Mangkam kisam lo. Peipei na zum lo sia Mangkam kul lo. Kawlgam a hong king a kiham thei ziau la. Tua i cia a vei lote kithei lo a vei lote kisam nawn lo tua nam vei lo a makai UZO makai teng. Khawl ta un ci ka ngiang. Tu Fahuai UZO pa Halkha kipuah pha ding hi ni lei. Naupangte zong puapha ding. Khangnote a kipan a puapha ding, khangnote omdan khawldan ding le a khuakhua a kipuata zia dingte zong hoihtak pata siman khan hoihtak hoihtak bawlpih ding. Tua cianga vansumte sui ding. India ah gal ang tun le India ah gal a tun le i Zo suan, i Zo ta, i Zo mite i hu dih panpih dih i ngaina. Kawlgam ah ang tun le zong i Zo suan, i Zo tate i hu dih panpih dih a ngaina. Tun tana Judah makai tengin tana in tana United States sunga America gam sung tenga beh ding hi ci na hi ciang ua na hawm uh na neu lo mahmah hi cia. Mipi in tang ngaihsut le ngaihsut ding. Tam i Judah makai tenga mala khawl na dih vaihawm ding. Tabanga makai hoih lo. Tabanga makai hoih lo, makai kicil lo le ta bang man dih la. Khanto na ding khat beh i bawl lo. I mi sai kithat bangma thugenna la om lo. Tua galna bia lel ta bang hamsa ngiang ci. Tua galna a khuakhua 20 20 ta kidong in tua mi sanga tua mi sum teng dong. Kum khat a 50 50 mi bangza kidong. Kum khat sum 50 50 kidong. Hoihta pata sum member sum ta hoihta hoihta kaikhop sum tampi ta kinei thei dua. Amah hoihta vaihawm lo zia, hoihta a gel lo zia, a mu lo, thu mu lo zia ua tabang piang la. A koikoi thei ding ua. Tua makai tabang ciangcianga leitunga awng zong awng ngam lo Judah lo makaite manlanga i hep deuh mipi in. Maitang phatna lo tuana John Boy Mung te pawl i koina i zah ding uh. Tana Folwell Suanpi te pawl, Hau Lian, Indianapolis a tua Israel lianpi Atlanta ah, tuana Atlanta ah Kap Bawi, a lungtak Kap Bawi, Pa Kap Lang Cin Kap tawh ci haw. Tua hawng zang lo cin oi taphata i min i gam le i nam ang khangto ding. Tanai president pa mamau zaw hoih. Bosia panin, tuana Bosia panin tulaitak khangno zong hi, ka tupa hi, tuana Dopau, John Dopau i aw, humpa te pawl ci haw. A hoih taphata a fit lile a tulaitak Judah lo president a kipa Judah lo member, EC teng i aw, Judah lo makai di teng. Tua dana gen sisep ding. Folwell Suanpi zaza, Golpa minam a dia a pang ngam le a luphum ngam a a kipiakhia ngam i aw Suanpi. Indianapolis a Hau Lian a sep dan a bawl dante lala papa international tana i gol ama omna muna i gol senator level a dei banga i gol mipi million ho tawh dei banga khawl ton thei a Golpan thu le la na kan zo. Kentucky ah tuana nang ka tei pan U Khaipi aw. U Khaipi ci vai ei. Kham Khan Khai. Ka pu gel kibang ci vai ei aw. Thang Cin Kham, Kham Khan Khai, Thang Cin Kham, Kham Lian nang hi nge. Ka pu kibai zia ka phat nai lo. A pualawm le thugen ngam sinsin a thuman kan gen a sung ngam. Zui lo pawi sila thugen na ngai lo cin. Kentucky a Khaipi nang ka tei aw, nang ka tei pan a U Khaipi. A khuakhua pan a tua dana tel siset ding ba khat mawngmawng. Kum 5 sung. Tua dan tengin hing pok kingkeng le pen na thei uh ei. Tua tengin hing pok kingkeng le bang dia khangto lo di hei. Koima sum khiat harai ong kiop lo pi. Tun gal le sa tua dan na bung le beng op cianga a pia zong kitam lo lai, Judah do tua nangon Judah do te leitunga ham ngam lo pi. CDF supporter group te nangon thangsia lai a tabang lungsim gilo kua khutnua khutma lian tua na midang po tawh kilem di po, midang tawh kilem hun hi lo, midangte ei kuang lut hun zong lo, ei zong midang kua lut hun hi lo. Tawlan yi i galdo man nai lo. Galdo nang man siang tawh cianga minam dang tawh kilem na dingte i bawl ding. Tulaitak i gei a om Zoland, ei ma, ei Zoland, ei hu lo pi, zera le te hu la. Facebook na mu ei ma, Zoland ca thaupi puahte haw na mu ei ma. Ci bang dan la, a Zoland pai nai zenzen lo. Koima tawh combine service te kisam nian wan nai lo. Tulai tawlai kala, ei ma Zosuan teng kipum khat dingin. Tanai Zo khangnote khanto na ding. Zo khangnote bangci la khangto ding cihte i bawl ding le i minam sunga nidang dana i kithapi kia op le zui ro in panmawh la ding, taya suai ding, eima i sini tawh hoihta taya suai ding, eima sini nei ding. Ci bang dante ama lala papa a kimawl thei eima i zui ro eima i nei i van teng tawh hoihta kimawl thei ei kitha a ei kibawl sial leu eima hoihta eima thu le lai bawl thei ve aw. Tua i za na ka sa ngen ngoi za ka gen ta i aw bang dia ci na sa lua gen bang dia ci le. Tua pen gal kilel hi zenzen loin Judah lo makaite gitnat lona Tonzang pen a sawt lo a i la kia ding uh, i ten kia ding un, tua van om teng pen eima sa hiang bo. Um mia zong amah haw zani nai tua na a nuntakna pia sau hi tua pen. Va khat op kia pau zong bangmah buaina om si. Tua i ciangin hoih ta pha ta ngaihsun vai. Mipite in tua zu zero makai teng pen a koikoi namba khat i za ciat dih ang gen hi nge. Siam pen ing thei pen pil pen ing ca gen ka hi sia. Ka vei luat let cianga na ka sai. Nida pan minam a di ka vei kiong thu ka na ngen ngen nguna Topa aw ka gam ka lei uh nei piasa gam le leite i kep pio kici ngen ngut. Ka mang nangawn ang kihil hi cianga. Te a le te a lomtanga peina hawn ka mang ang kihil vawt hi cianga. Ka ci lomna mate ci le gal lel pa gal lel hi nai si. Yen langa omte lungnuam nuam vun a sawt lo a bel ang kila kia ding. A sawt lo a bel eima gam le leima nuamta kiom kia ding hi lelin. Tua bang dan hin ka ci lomna. Tua pen gal lel hi lo in a kisampi pen zu zero makaite i khel mengmeng ding uh. Tua zu zero makaite i khel zawh cianga Kawlgam guai lo India Zosuan, Kawlgam Zosuan, leitung bup Zosuante pen zu zero makaiten hoih ta pha ta nopna dana a encian thei ding, nopna dana hoih ta a hu thei ding, a panpih thei ding zu zero makai tha i deih zia thu kong gen hi. India lama om i Zosuanten gal ang tua le ong, gal le sang tua le ong, a kisam bangbang, a kisam bangbang i hu i panpih ding i tavuan zu zero makai i hi leh America guai lo, America galna 15,000 maimaite tawh a om teng get out khawl phot. Tua mi gen nuam hing. Bang dia i cih leh minam makai hin gam le nam puan om lo cihte i thei nawn lo. Tua hi a mipite in ngaihsun pha vau in hoih ta gel vau hi. Bang dia i cih leh tuhun pen a paipai kithei paipai ca amah haw kam khat bek ham lo. Tun amah haw ham lo bang lo ca tuna kam khat kikha kiham kha hin. Koima pawi om la cih lah Pa Tapa Kha Siangtho in Zosuan Zotate lungnuam khamuan nang pia hen len thuman thutah ah i nam i lei i gam cihte telsiamin i Zosuan hina i Zomi hinate uh phawkkhia in Israel-te Pasian pen Zosuante Pasian ahi lam phawk vai ci tamza tawh khawl vang ei. Lungdam ei leh. Tua cianga en Zosia van thupha lei thupha kha thupha dollar thuphate Pasian in na khut sung vang tungsa ta he o.